60 eiliad ar pandemig. Nawr, daeth pandemig mas nôl yn 2008-2009, a mi ddath e mas ar yr amser perffaith i fod yn onest, gyda'r gemau bwrdd yn dechrau dod yn fwy mainstream, allan ni weid. Nawr, nath pandemig cymryd yr idea o gweithio gyda'ch gili yn hytrach na un person yn erbyn pawb arall, neu fel yr elfen na o chess mae pawb ddim yn licio, le chi'n gwybod mae un person yn mynd yn well na'r person nesaf a dyna diwedd y gan. Gyda pandemig, i ni gyd yn gweithio gyda'n gili i trio gorau yn erbyn y gêm. Fel falle gêm fideo, ynddo fe? Mae'n rhaid chi cymryd y gêm mlaen a trio dyfetha'r gêm. Dyna beth dwi'n hoffi yn pandemig, a dyna pan dwi wastad yn argymell pandemig i teuluodd neu pobl sy'n ar fi'n dechrau chwarae gemau bwrdd, gan bod pawb gyda'ch gili. A os ych chi yn cheto, iawn, chi moyn yn cheto yn erbyn y gêm. Dwi ddim fel bod yn mynd i fod yn gwmpa mas. Felly mae pandemig, dwi'n argymell yn gryf iawn.